бүгінгі тақырып махаббатта шек бар ма? Оның ішінде қазақ қыздарының шетелдік азаматтарға тұрмысқа шығуы. Бұл мәселені біз көтермейтін едік, көтермеске болмады, себебі мына статистикалық мәліметтер бұл тақырыптың өзектілігін аңғартады. Мысалы, 2017 жылы 10 айда 2750 неке тіркелсе, оның 108-і аралас неке. Бұның ішінде тек қана қазақ қыздарының шетелдік азаматтарға тұрмысқа шығуы емес, бұл жерде қазақ жігіттерінің де шетелдік азаматшаларды алуы бар. Ал 2018 жылы 10 айда 2786 неке тіркелсе, 110 неке аралас неке болып отыр. Жалпы бұл тақырыпқа қатысты Мәншік Нұртазина, Қатира Дүтбаева атындағы Атырау